Pendant que vous dormez, un tuyau travaille en silence, votre gorge. S'il reste ouvert, c'est en partie grâce à la hauteur de vos mâchoires, cette distance entre le haut et le bas quand la bouche est fermée. Sans dents, cette hauteur diminue, lentement, année après année. Et la nuit, quand le visage se relâche, il s'écrase plus facilement. Le souffle force et le ronflement s'installent. Parfois même, la respiration s'interrompt quelques secondes. Des chercheurs l'ont mesuré. L'absence de dents favorise ce rétrécissement nocturne. Une prothèse complète, bien adaptée, lui rend sa hauteur. Stabilisée sur un plan, elle la garde. Jour après jour, nuit après nuit, alors l'air circule. Et les deux oreillers retrouvent leur calme. Parlez-en à votre dentiste.